Skang thero chini bo Smai TV YouTube channel bai krungphlai tongnai joto mma mpha takhu mkhu ha no phaiyong no khakchangmo ni chubai yaphai ou. Hello. Hello. O, nung Robin hinaiha de? Song phi hala nung? Ang khe Suresh Reang ro Anando Bazar ni. Acha, acha. Ang Robindro Reang ya nai, ma su sumung nang call khe de. Emne nung bai kauma sa salai nam nini social media rao betha viral khe video nuhphi bo nung khe totally matlab Tipra Motha against wo khe kau saphimo bo ni sa. Acha, acha, acha. Acha, abo call salai ni call khe de do, salai gra na do. Do nung tma topic tei salai nai ta no ang bai? Salai gra na. Acha, gonotontro wo keha bai keha birodhi khe ma odhikar kroi, bo democratic system ni meaning de tong, tong ya, to de tong, tong ya sa de. Ang Tipra Motha, nung question khera di, nung tai phuh sa o, ang no sa complete khera di, debate khelaimo khe chung kaham khe aini kau no pho nung answer ma ri nai, nini kau no pho answer ma ri nai. Do. Nung sa o je Tipra Motha ni total against, you are also Suresh Reang, I also Robin Reang. Chung pho, ang pho Bru, nung pho Bru. Hing khe, ang buktui jaga Tipra Motha ni totally against khemo tong sa di ha. Sa di. Sara di buktui jaga nuhphi sa di. Je Tipra Motha hingba, nung brekhe mchi Tipra Motha no, hing saka de ano. Ang Tipra Motha no, ang Tipra Motha keha regional party ang si ou. Ong khe taoh wo chung Bru rao Tipra Motha, chung khe tong Bru jati rao. Joto kongthai bara chung mukhang solai molai, kau solai molai ong tong khe. Ong khe tini yo chini Bru ni at present time EM, MDC rao khenai rao tong ou. Hing khe chini taoh wo chung brom teimo man teimo chini raja ni bsu chini king bubagra Pradyot Kishore bung pho no tong ou. Taoh chung Bru rao ba chung voice arise khemo, question arise khemo ba, chini Bru ni tui ye taoh wo chini Kaubru kau chung saingmo, abo ta pending ye tong ou. Ong khe abo no recognition khenai khe yama le Tripura sorkar ni daito no thik ase abo kau boi. Ong khe Tripura sorkar tini yo abo manoi no bung pending khe tong ou, tini daiphai recognize khe ya pho no ongphi khna. Hing khe tini yo bo chini Kaubru kau saingmo ba Bru rao ni keha Sixth Schedule ain to dara wo Bru ha Autonomous District Council saingmo no le nrao ni Tipra Motha rao ni tui ye le mami nrao kau, bo kau no agenda tui sa ye kau samai ya ongphi ya, bo chini sathai sama kroi. Sa di nung Suresh Reang sara di kaham khe. We should support Tiprasa each other. We should stand Tiprasa each other. Hing khe then you Tiprasa not stand for our Bru, Kaubru demand and Kaubru ha Autonomous District Council. Can you explain me? Ang to khe continue sa thanngmo bai le nung no, nung sa thanngmo ang continue, ang continue sami pho ang illegal kau samo kroi do. Ang illegal kau samo kroi. Ba illegal kau samo. Legal, nung law bare kma. Are nung legal kau ang no ta phung di, dorkar khe nung aini thung la phai di. Buktui jaga nung illegal kau samo tongphi. Chini sathai sama chini right kroi. Poila nini status ma bo saga di. Nini status ma saga di, nung kma khe. Nini status se tma phi, nini status se tma, nung, nini status se tma Bru jati ma kau samo tong, nung Suresh Reang le. Nini status kroi khe nung keha NGO ni mtho, keha party ni khe, nini sathai samar kroi democratic country wo, no Tipra Motha khe nai ma kau samai yo, right? Abo de sannai nung. Nung ekdom short temper bro, ekdom layman se nung le. Layman. Acha, acha, nung layman, nung, nung le tre bino se brain kanai, nung kanai rao le, nung le, Bru jati bai nung tma kau sa tong, Suresh Reang. Nung Suresh Reang. Nini kau khnang phai ya ang Suresh Reang. Mchi ha. Mchi ha, nini kau khnang phai ya. Nini kau khnang ya. Record khe nai ha ta, upload khe nai ha. Already record tong, already record tong ou. Nung Suresh Reang, buktui no phano sanai sa di, buktui no phano sanai sa di, ang pho already record tong ou. Law for everyone, nini keha ya, ang keha nini keha ya do. Suresh Reang nung pho tiknang di. Are mnui tong di, nung mnui tong di, ka pho tong di. Tongma dorkar nang ya ro. Bini se kau sakhai kroi khe se sagrao ne bro. Bo khe le nung bsa ha civilize, nung bsa civilize ong abo nung porichoi ri tong se nung le. Nung je civilize ong le tma khe. Nung je civilize ong le tma khe nung Suresh Reang. Being call khe khe nung bai bahlai ni hing call khe mi ya. Nung no, nung bai salai ye. Nini idea kaham bu lanai, himba sasa ni idea bu share khe ni hing ye nung no call khe mi se, nung bai bahlai ni hing ye. Ang khe nung sao de, soi soi. Soi soi tau tau o onglai ni hing ye call khelai mi ya. Correct no, correct no, nung sao le, Tipra Motha ni against kau sao, ang Tipra Motha no asuh hamya kau samo ba kroi kho le. Chung Bru jati rao nangmo no mang mi chini Tipra Motha ong ye tongnai rao pho. Kau thaya pho samai yo, ongphi bo kautma no bo samo ba, ba bukti oporadh tongphi. Ta bo Tiprasa rao ni demand no pho sa tong na le. Bo Tiprasa rao chung saimo chini Tiprasa rao ni demand no, mang mi Tipra sorkar ba central sorkar ko se ongphi no question erase khe khna le. Nrao khe question erase khe thai tong o, chini khe question erase khe thai kroi. Bo de sanai nung Suresh Reang. Nung khna ga di, aini kau. Ang purbe Delhi yo tong phuh o, I have been in Delhi 18 years. Okay. Nung aro Bangalore kma khe khe ya, ang le sija ya. Nung bo porichoi bo ri rao ya. Buktui department no, buktui security company de tang ha. I don't care, I don't care. What I'm doing in Bangalore, I don't care. I don't care. What you doing, where you staying, I don't care that. Actually, you should speak fluent English, correct English. If you can't speak Okay, so you are English without grammatical mistake, you should learn first. You should learn first. First, you have to learn first English. Right. Stop speaking English right now. Nchi ha. Grammatical mistake khe ta sa di. Sanai khe kaham khe sa di. Nung asuh English kau mai ye siya rungnai tongnai tma khe tong khe nung Suresh Reang le khe. He? Nung Delhi yo thanng ye nung tma khe tong? Nung Tipra Motha ni ong ye nung ni biruddha khe mi ye nung ang no kau khe tong ye. He? Nini kau le je proja nung Suresh Reang nung no support khe nai tong, jonogon nai tong ou. Kaham hamya bini pho khi ta tong ye bini ta ye tong ou. Bini pho ta ye tong ou. Nung ma simi nung kau ya kho. Ground ni reality no, ground ni problem no nung si ha nung, aro Bangalore wo security company yo samung tang ye. Dorkar khe nung phrung tong di, nung tma samung tang tong mi khe, nung tma samung tang tong mi, acha nung Suresh Reang khe tma bukti officer samung tang tong mi. Ang de. Nung tma samung tang tong mi, nung Tipra Motha ni supporter. Aini life, aini professor, ang security khe nai, bini chakor ong nai, jepho ong nai, ang oporadh khemo kroi, nrao dei khe si ye rung ye tongnai, si ya rung ya no tre mkoi yo hating sai sai ye kau sanai brouh ya tong. Suresh Reang kha tini nung. Nung dei ma layman brouh, kuno dino ha no tini ya jati ba khe. Suresh Reang no layman brouh hing tong pho jonogon nai nuh tong se, nung pho jepho sa tong di. Nung kha brouh no layman hing tongmo bai long ya kho. Jepho certificate ri tong di. Acha, nung Sixth Schedule, Sixth Schedule hing samo, Sixth Schedule buktui article wo soi tong ya saga di ano. Sixth Schedule, hai, nung siya khe ba mang sung khe tong, nung siya khe nung lari, nung lari nung. Saga di hing nung Sixth Schedule, Sixth Schedule hing ye nung betha khe kla kla ye kau samo. Nung si tong ba mang sung khe tong mi khe, nung si tong ba mang sung tong mi. Nung siya khe sung lari pore nung. Nung English bla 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 khe khai ye kau sa tongmo no, sa nung, nung no sung nai se nung le sidi sisi hing ye. Nini knowledge, nung le je nung tabra mo, nung Ingraji pore mai ya de. Je nung ba khan mo khan khe mo. English kau se mai kha mi khe nung Ingraji lai pore mai ya de, nung pore rung ya de. Google wo so nai di. Chrome wo so nai di, so ye pore nai di nung Suresh Reang. Abo nini kau bo warning rimo bai kri tonma brouh ya si lari do. Ma warning ri mi ang nung no. Continue sa thanngnai se brouh no nrao khomota ta khe búthaih hoih ra ri nrao. Nrao pho bro thanngnai Tripura raijo no khu ye. Nrao ni game khe mi hing ye Bengaluru ang bro tong bro tanai tong ha. Ang je mo ong khe nung poila Suresh Reang nung daito ma lanai. Ang ri ha. Asuh khe kri phi thanng de ma. Asuh khe de dai, asuh de, asuh khe do ye de kri thanng nung ba. Nrao ni gunda mafia no kau kbangma ang comment mai tong ou. Do. Are nung ba asuh, joto bai keha bai keha against kau ma khelai ou, oppose ma khelai ou. Robin, naga di. Being no búthaih nai, taing thaih nai, nrao comment khe ou. Nrao ni Tiprasa thansa rao ni tongmung bai being no búthaihmo bai, taing thaihmo bai, gundagiri khemo bai de Tiprasa no panda ri nai nrao. He? Khna ga di ang nung no keha phrung nung. Khna nang ya ro call ta khe phai di. Jodi se nung samung kaham tang tong khe, nini samung kaham wo 100 bada phai nai. 100 bada phai tong thing yo nung samung kaham tong khe thik khe se reject khe se tong di, strong khe se tong di. Kuno din, kuno din nung no búthaih nai, nung no búthaih nai, nung no búthaih nai, ta kri di. Jati ni baoh khe le thoi ou. Purbe India independence pho Bhagat Singh song bosa Netaji Subhash Chandra Bose brang ni life no sacrifice khe ou brang. Abo nung khe inspiration la di. Council saimo no le nung mana sukta ya mi nung Suresh Reang abo sa si di. Poila wo Poila wo nung record poila, poila je kau nung Bru ha Autonomous District Council saimo no, bono nung illegal kau sam de, na illegal kau sam de sa. Bru ha saimo no nung birodhi ta khe de sa. Nung Suresh ya. Nung le aini kau no se kaham ma khe khna ya. Nini kau khna nang ya, nini kau khna nang ya, nini kau khna phai ya ang. Nini kau khna phai ya ang, ma sa aini jothesto ang si ou. Nini question je nung ang no question khe ma, abo ni reply khe Tipra Motha rao ni gyan ang nang ya kho. Siya de? Nang ching nang tei nai di Tipra Motha ni gyan. Nung asa ha short temper bro. Asa ha gyan kroi de. Nung Suresh Reang. Nung Bru tong ye Bru ni ha demand no nung birodhi ta khe. Nung Tipra Motha khemon karon no. Nini Tipra Motha rao Kanchanpur wo tre tapsu ayu longnai nung tongra di. Chung nai nai. Jeba khupo no, jeba kautma rao, bo chini Smai TV ni deing yo kasari ni mchu khe, phnuh ni mchu nang mi ong khe, bo screen wo contact number ri ye toingmo bai nrao krunglai mai nai, jeba ni kautma pho Smai TV khakchang ye yachaoh sa ou, joto no khakchang ha.